Laut, ruang tak berdinding. Laut adalah ruang tak berbatas untukmu. Kapak sayap membawamu melayang, mengarungi waktu. Masuk ke balik awan-awan, mandi cahaya, berselimut angin. Di atas laut, perahu dan kapal melangkah, menabaki ombak yang diciptakan angin dalam deru, yang halus, kadang buas. Laut bisa jadi jerit yang mendidih, menghimpit, melahirkan jalan terjal. Ceruk yang dalam, di sana perahu harus mendaki dan terhempas, naik turun di ruang tanpa dinding. Tarian Laut, Novi Anugrajekti. Perjalanan berlayar jauh-jauh, membentang, memanjang, warna hanyalah hijau membiru. Segala penjuru di atas segala, fajar pagi hingga tenggelam malam. Perahu-perahu berjalan berjejer rapi membelah laut. Layar-layar menjelajah yang dijaga doa-doa para perempuan. Menjelma pagar pembatas. Bui-bui gelombang menyentak dada, senyap. Ikan-ikan berdansa, menabur jala kekal abadi. Berlapis malam laut pun menepi, berbagi gemuruh deru menderu. Terbawa gelombang kisah mitos leluhur menghunjam bumi. Kepulangan terus dilapar, menghitung desir tepian. Para perempuan senantiasa menanti, mencari kekasih yang tak kunjung kembali. Larung sesaji seraya ruang semesta, mengelilingi batas desa, batas laut. Gemulai puja ritual laut, tarian laut, perempuan laut. Petik Laut, Sudartomo Makarius. Pawai kapal menggiring kitik, pawai awak mengiring doa. Pesona beragam warna, riuh kita mesin berirama. Bunda dan Bapa Samudra menyambut dengan dentum samudra. Berjuta mentari di percik samudra, memancar di wajah penuh syukur dan harap. Petik Laut, Hari Raya Nelayan. Petik Laut, daulat nelayan atas samudra raya. Bunda dan Bapa Samudra, hantarkan ikanmu ke jaringku. Bunda dan Bapa Samudra, kuterima yang tersedia. Kuterima yang tersedia. Semua akan sampai pada waktunya. Semua menerima yang tersedia. Senja di pantai Klayar oleh Anak Agung Sri Yudari. Suatu senja kami menyusuri pesisir pantai Klayar. Pantai yang lengkung, hamparan pasir putih nan eksotis, membentang panjang keindahan panorama pesisir yang berlapis. Dari ujung pantai bagian barat
tempatku berdiri. Hamparan pasir cukup luas. Anakan sungai kecil. Pecahan muara yang membelah pantai. Pantai kelayarku. Pantai kenanganku. Pantai yang berlantai karang nan sahdu. Di antara struktur karang, di bawah gugusan bebatuan, dijaga air mancur alami, seruling samudra. Sungguh sangat memesona. Lanskap pesisir pantai Klayar yang fenomenal. Puncak bukit menjadi gardu pandang. Matahari tenggelam diiringi efek jingga kebiruan. Kami duduk bermuka-muka di karang bebatuan. Di tempat kau ikrarkan janji setiamu. Sebelum akhirnya kau berlayar arungi samudra tanpa tepi. Badung, 2 Mei 2021. Yudari. Pantai Cemara, karya Ahmad Bahtiar. Di antara dupa dan anyir ikan, serta genta dari wihara, tercium busuk ribuan patra, terbawa ke tepi bersama deburan, sisa-sisa mimpi berjelaga. Sayup hujan yang datang, mengiring angin laut, mendesirkan kenangan, landai tak bertepi, deretan pohon kelapa dan cemara, serta bakau yang mendamba. Kenangan cepat menghampa, luluhlah tak terkikis benak, bentala terhampar, berpuluh tahun diwarisi, menumburkan hidup tanpa upaya para penguasa. Laut perkasa. Kerinduanku padamu lautku, bagai rumput yang gemulai bergerak di tiup angin. Kerinduanku padamu lautku, bagai burung perenjak di pagi hari. Bagai mega yang berarak di langit, kerinduanku padamu lautku. Kerinduanku padamu lautku, bagai ombak yang bergulung di pantai, bagai Mahameru yang tegak kokoh. Kerinduanku padamu lautku, bagai ufuk langit yang terbentang. Kerinduanku padamu, tegar menyala melimput diriku. Di pantai ini. Di pantai ini, ikan-ikan berkeriapan. Ada seorang nelayan datang bercerita tentang musim laut yang selalu membuat jalan terkoyak penuh persegi merindu. Di suatu pagi, ketika pulang melaut, di musim tenggang, seorang lagi bercerita tentang kail dan umpan yang tak pernah bersarang semalam suntuk. Keduanya bersuah melukis kisah di pasir pantai ini, memeterai terima kasih di atas riak arus selatan, bahwa rahmat Tuhan selalu disyukuri. Anak Laut, buah karya Anas Ahmad. Pagi yang membuta, anak yang bertelanjang dada
ikut bapaknya ingin pergi mengarungi samudra. Anak laut menebarkan jala, meski ikan yang terjaring tak seberapa, tapi senang hati yang sangat luar biasa. Ada sesuatu di Tanjung Karang, Mulia Siska. Suatu kali kutuliskan namamu pada seutas risak di tepian yang terlalu. Tapi buih lebih memilih untuk menghapus lirih. Lalu kutulis lagi, menjauh dari garis tepi. Tapi datang pula gelombang lautan, datang berpasang mangsaan. Terlalu jauh membayang sosok di bukit pasir, penghapusan kisah tentang karang yang tenang. Pasang menghempas bulan berkasih di hari akhir, sedang malam mengelak gugusan bintang. Di pantai, ia berdiri gonta. Di bandar menepi, sepi sendiri. Di balik teluk di atas tanjung, temaram dan redup tersebutlah di suatu kota. Keabadian yang tersia-sia dan fana, bahwa rasa yang itu takkan terlupa, bahwa ia tak ada. Bandar Lampung, Desember 2021. Kasuami Wakatobi, karya Ari Ambarwati. Ibu kayu, ibu suri semua umbi, tumbuh di mana saja, mengakar kuat di punggung gunung, menyemai nutrisi tanah pesisir. Adalah Kasuami, adonan kaupi umbi kayu yang digepe moyang kepulauan tukang besi. Kasuami menemani pelaut pacak Wakatobi, berhari-hari menjelajahi laut, bersemuka rupa-rupa maut, melipat takut, menebas amuk dan kalut memagut. Mantra-mantra tetua Wakatobi mengendap di pori-pori Kasuami, menjaga perut pelaut jauh dari lapar, membuhulkan rencana abadi pada inang bahari. Perempuan Wakatobi pahat hasrat kuat dalam tiap bungkus Kasuami, memintal harap pelaut beroleh jaring penuh tangkapan, mengirim pesan pada koloni ikan mendekat perahu, menguntai doa, membingkai mimpi anak-anaknya, memastikan mereka melukis masa depan dengan
dan kanvas layar sekunar, berkuas jaring senar. Pagi ini, esok, dan lusa, kau pi menyandera terik matahari. Perempuan bertangan liat, kuat padatkan adonan kaswami. Rapat, nyaris tak berongga, menepikan debu dan bakteri. Bekal sesaji abadi. Sebab urusan perut pelaut, pantang bikin surut. Biruku sumber segalaku, karya Arismayanti, 29 Mei 2021. Di sini semua awal dan akhir terjadi, pertemuan, penantian, kemudian harus ikhlas melepasmu. Segala dari segala sumber kehidupan bergulir tanpa bisa kutahan. Laksana mentari melambungkan asa setiap pagi, mewarnai biruku dalam balutan cahaya emas, hingga akhirnya harus ikhlas melepasmu dalam temaram lembayung senja. Adalah samudra hati, tempat semua canda dan gulana tercurah, memeluk semua sama bagai dekapan kasih ibu, membingkai hati, memberi keyakinan bahwa selalu ada harap dan asa tidak boleh padam. Samudra pun bertasbih. Karya Asep Yuda Wirajaya. Samudra yang tampak terdiam membentang di depan mata kita. Sesungguhnya ia tengah khusyuk bertasbih, memuji kebesaran Tuhan semesta alam. Ia senantiasa tawadu dalam kebersahajaan makhluk yang daif, dengan terus mendawamkan ombak yang melantunkan irama zikir, mengagungkan asmanya. Ia pula yang selalu saja terbalut dalam kenaifan tiada tara, mengingatkan seluruh penghuninya untuk seirama dalam gelombang cinta yang menggelora meraih keriduannya. Samudra semata hanya memuja kemahasempurnaannya dalam bahasa cinta yang terkadang tak sepenuhnya dimengerti oleh manusia. Kapal terakhir oleh Dr. Asri Sundari MSI. Ketika sunyi mulai menggerogoti serta menyerati hati ini, kapal terakhir hadir mengerdipi kerlap-kerlip lampu suar. Dengan sinar samar-samar ingin aku bertanya pada riaknya, tapi gelombang pasang menggoncang dan selalu akan menyeretnya kembali ke dasar samudra raya. Aku pun lalu terkapar tak berdaya ketika senja beranjak jingga, matahari merangkak terbenam di tenggak malam nan kelam. Sobat dan kerabat mendekat, lalu melepaskan diriku di dermaga.
dengan kalungan untaian melati, lambang ketulusan hati. Sementara itu, penumpang di perahu memindahkan ke alam mereka, menyambut tubuh yang penuh luka. Pelayaran malam oleh Bani Sudarti. Aku ingin mengulang cinta lagi di atas perahu ini, bergurau dengan ombak dalam irama yang rampak. Pulau-pulau menghilang di kelam malam, tetapi wajahmu tetap cemerlang. Ayo hai cintaku yang tumbuh di riuh samudra. Ganti bulan madu katamu. Aku tetap diam dalam pelayaran malam, dalam gerumuh debur asmara. Ketika esok cahaya mentari nun jauh hijau, pulau-pulau bergurau dengan pagi, ada serta harapan menanti sampai aku lupa sepotong mimpi. Dan ketika kapalku bersandar, kau nyanyikan lagu kenangan, lagu keramaan Nusantara. Berdayung ke Uluan, Budi Agung Sudarman. Berduyun menuju ke Uluan, bercadik memantas diri ke peraduan, tempat bermula peradaban. Berperahu meminang keindahan, menimang kibaran panji kemegahan. Menuju Uluan melalui liku Batanghari, rakit menyapa, riak mengantar bui harapan. Cukung menyambut tangan-tangan kekar berpeluk beban. Titik pertemuan berpeluk di ujung bulan. Bibir pinang terpinang perahu dangkuk ke iliran, bertukar hepeng untuk kembali pulang. Perahu lesung memasung mimpi menepi, dengan kawa, kandis dan punti, mengajak bidar merayakan ketegaran hati. Dayungmu dayung terakhir kehidupan, memancarkan keuluan tak terhiaskan. Perahu tambang menawarkan air, perahu model membuncahkan syair, perahu lancang memendarkan kehayatan. Memancangkan layar tiba di Uluan, dayung bertaut menyutra genggaman. Ini Uluan menjadi peraduan, di Uluan mula peradaban. Pantai Parangtritis oleh Daru Ismail. Jejak itu masih basah, belum tersapu ombak. Cahaya mentari pagi memendar, menyaput pekat gumpal awan. Pun embun yang menggantung di ujung karang. Kuikuti jejak yang semalam kupijak, mengantarkan engkau melaut, mengarungi samudra pantai selatan. Menjala bergerombol ikan, lincah menari di kegelapan malam. Tiba di bibir pantai, ombak bergulung lembut, menggapai tungkai hingga pangkal paha. Kupejamkan mata menikmatinya, menyapu pasir hitam ke dalam samudera. Ku masih setia menanti engkau kembali melaut pagi ini. Peroleh tangkapan ikan penuh menggunung, sebab ritual sudah kita lakukan. Bergulung di bibir pantai tanpa jarak,
debur ombak. Kelomang bercangkang plastik. Pejamkan matamu. Pejamkan matamu. Perlahan, perlahan. Baca di kelopakmu. Kelomang meninggalkan cangkangnya. Merayap, mengendap, berputar. Matanya nanap, matanya mencari. Ini kisah tentang berburu cangkang. Selalu saja cangkang baru, cangkang kosong, cangkang kelomang lain yang tertimbun pasir, yang tergeletak di bawah pandan laut, yang tertumbuk debur-debur peri pasang, yang terantuk seliur berdiri. Pejamkan matamu, tetap pejamkan matamu. Baca di kelopakmu. Kelomang yang mencari cangkang baru merayap senyap, diguyur buih perih pasang, digulung buih pedih air sungai, menggeliat, mengelindang, menemukan cangkang baru untuk dijadikan rumahnya. Kelomang, kelomang, rumahmu, tutup botol plastik. Buka matamu cepat, buka matamu cepat. Baca pasir tak berbuih. Kelomang menemukan rumah barunya. Kelomang bercangkang botol plastik. Apa yang kau perbuat? Apa hendak kau buat? Jangkar Dampo Awa, karya Dwi Sulistyo. Dampo Awa, saudagar yang mengambang dan melayang. Kau tancapkan jangkar di pantai Rembang. Awal bertemu dengan Sunan Bonang. Kota Lasem jadi pertemuan baru, ragam budaya yang menyatu. Budaya Tionghoa, Jawa berpadu satu. Multikultural mewarnai nuansa kota tua itu. Bangunan tua masih tertata dan terjaga. Nuansa Tionghoa pun terasa. Aksara Haksi membelalakkan mata ketika membaca, harus mengeja untuk mencari makna. Batik tulisnya terkenal sampai mancanegara. Warna merah jadi ciri khasnya. Motif naga, simbol kekuatan alam, personifikasi, penjelmaan roh suci yang belum bisa masuk surga. Motif tiga negeri mencerminkan kekayaan budaya Nusantara. Dampo Awa, jangkar perahu tetap dikenal, tersimpan rapi di Museum Kartini Rembang.
menyibak cerita warisan nenek moyang. Kisah klasik karya Eka Kuncupnyanyi. Riuh celoteh klasik geladak, hantar dia genggam asa. Cipak riang tubuh-tubuh perak, di ujung kail geliat pesona. Desir angin di ujung malam, pesta pora menggigit raga. Alis menyeruak tak indahkan, gemerincing logam dalam bayangan. Di tubir samudra saung bising-sing, bertaruh ombak mengendara angin. Song-song fajar di tepi langit melaju pulang menapaki senja di pantai Natsepa. Karya Eli Christina. Suasana senja di pantai Natsepa. Angin sibu-sibu membongkar halus rambutku. Pasir putih terhampar sebagai saksi. Kala rindu menjelma dalam kalbu. Karang pun tak mampu menahan deburan hasrat hati. Pantai Natsepa, serambi putih kota Amboina. Tempat Jojaro dan Mungare bebas berteriak. Diseling suara nyaring tante-tante penjual rujak. Suara ceria menyeruak melebihi suara gemuruh empasan ombak. Sejenak sirna segala kepenatan raga dan jiwa. Lamunanku terus menjelajahi tepian pantai Natsepa. Tak terasa, awan hitam mulai menggantung ufuk. Pertanda malam akan tiba. Angin pun mulai menunjukkan tingkahnya, memunculkan buih putih bernas. Semakin gelap, semakin keras, sebanding dengan kehidupan yang pedas. Tak ada lagi teriakan dan cerita, hanya debu ombak menggugah lamunan. Seandainya gelap ini sedikit lebih lama tiba, akan kucipta puisi indah penghilang hampa. Gambaran rindu semua kenangan. Ambon, 15 Oktober 2019. F sama dengan K kali X oleh Eva Lilianti. Tekan menekan, per ditekan. Tekan pelan-pelan, per tertekan. Pegas mengempis, menahan beban. Beban ditambah, per menahan. Menekan pegas, meminjam tangan. Tangan dipinjam, bumbu keikhlasan.
ikhlas dipersoalkan tangan penekan. Sembunyi menekan, pegas dipijak menahan. Balut moral ikhlas raut muka penekan. Ikhlas berontak, per mencelat. Topeng pemenangan penekan tertekan. Tuding belot rumus tekanan. Tekanan brutal, penekan terpental. Pendekar Pelaut, Grace Gracia Asmin. Satu hikayat tanah Betawi bertutur tentang pendekar pelaut bernama Kijidan. Berlayar dari Cirebon mengarung laut hingga terdampar di Dadap. Kijidan dan entah berapa orang butuh bantuan. Ia ketuk satu pintu setelah cukup jauh berjalan. Pintu yang ia tidak tahu milik seorang Tionghoa. Li Cheng Ok, ia punya nama. Diterima dengan tangan terbuka beberapa bulan lamanya. Kijidan, sang pelaut, tahu membalas budi. Diturunkan ilmu bela diri yang ia miliki dari hari ke hari. Kijidan dan Li Cheng Ok bersahabat meski berbeda 180 derajat. Tapi legitnya teh Cina dan obrolan senja justru gelorakan kerinduan pada laut. Pelajaran silat rampung, Kijidan pun siap kembali berlayar. Setiap pelaut selalu lurus teguh menuju ke laut. Apalagi para pendekar pelaut, biar tidak hampa hidupnya. Marina oleh H.R. Utami. Marina, seperti darah kau tak berhenti bersolek. Namamu terpatri di antara deret mercusuar kota. Alun riakmu memang tak lagi biru. Serpian sampah mengotori indahmu. Meski begitu, tak surut pelancong nikmati pesonamu. Seakan tak lelah, kau terus berbenah. Iringkan Semarang hebat. Sekejap terbayang pantai Jimbaran. Pendar cahaya gemerlap, menerangi kerapu di pinggan mengkilap. Nun jauh di pandangan mata, di batas Laswardi senja. Semburat jingga antarkan mentari rebah. Debur alun riak gelombang, ditingkah bising kapal udara, menambah indah dirasa. Nampak feri terombang-ambing hendak merapat. Turunkan penikmat mendarat. Telah puas resapi nikmat. Marina, tak hendak kaki melangkah. Berat tinggalkanmu di sepi, di antara hunian megah mewah. Mengulik di sudut hati, aku pasti kembali. Tunggulah hadirku nanti. Marina, cantikmu terus mengusik. Morotai, karya Hanif Nurholis. Di peta hanya noktah pada tepi Samudra Pasifik, utara gugusan
rakyat Indonesia hanya pasrah. Gemuruh suara pesawat terbang dan kapal membungkam debur ombak Pasifik. Puluhan ribu prajurit Amerika Serikat membanjiri Pulau Mungil. Tak peduli gelombang dasar, lautan Pasifik dan laut Morotai, Jenderal MacArthur memberi komando. Ribuan prajurit bergelombang dasar samudra menggulung pasukan Jepang yang bengis dan sadis. Bom atom pun jatuh di Nagasaki dan Hiroshima. Jepang menyerah kalah. Di Jakarta, Soekarno-Hatta meneriakkan petik merdeka. Bangsa Indonesia bergerak dengan semangat menyala. Merdeka, merdeka, merdeka atau mati. Negara baru telah lahir. Republik Indonesia. Lari ke pantai, karya Haryadi Somo. Aku lari dari rutinitas yang tiada henti, bagai denyut nadi. Aku lari dari kepenatan pekerjaan yang tak kunjung selesai. Aku lari mendekatimu, bagai lepaskan rindu lama tak bertemu. Aku mendekatmu, menidurimu terlentang di punggungmu. Angin semilir, timbul inspirasi, hidupkan imajinasi. Debur ombak, timbul kreativitas, cipta berbagai seni. Laut biru, semangat baru, bagai pemuda yang sedang jatuh cinta. Suara air, depresi hilang, bagai pemuda yang kegirangan. Pantai memberikan ketenangan. Sinar mentari memberiku energi positif. Air laut menawan dilihat dan asik untuk berenang. Renang ditemani indahnya terumbu karang. Air laut memiliki manfaat kesehatan segudang. Pantai menawarkan eloknya pesona alam. Pantai memacu keindahan. Pantai telah mengubah pandangan. Kecemasanku terbang melayang. Kesehatan mentalku semakin kuat. Aku lupa kalau sedang pandemi melanda. Aku bisa menikmati ikan segar hasil tangkapan nelayan. Air kelapa sebagai penghapus dahaga. Perasaan inikah yang dinamakan bahagia? Sensasi dan pesona pantai memberiku rasa syukur kepada Tuhan. Arungi arus balikmu. Karya Ida Nurul Hasanah. Gelombang ombak bergulung-gulung menggunung melandai. Sementara riak dan busa pun bertebaran bagai mutiara berserak dan berkilau menguning cahaya bulan. Menyihirmu sampai ke tubuh teks, menelisik segala tanda, menjawab segala tanya. Angin meniup tenang,
Ombak-ombak makin menggila, kedinamisan laut dan imaji mencekam. Temani tubuh, arungi samudra pengetahuan sampai ke Campa, Tiongkok, juga ke Tuban, tempat janin diriku merekam. Memetik sejarah nama Kubilaikan dan Ronggo Laut. Aku adalah laut, teriakmu. Menarasikan kilasan kisah pelayaran-pelayaran besar para pelaut atas angin dari negeri Portugis maupun Hispania, tentang Christophorus Columbus menyeberangi Atlanta, menemukan Amerika. Juga tentang penjelajahan Vasco da Gama memasuki Malaka dan Goa. Aku adalah laut, teriakmu. Mengusung sosok perempuan terpinggirkan dan barisan lelaki dominan tak sekedar hadir dalam cerita. Ruang laut pun menjelma arena. Aku adalah laut yang senantiasa setia hadirkan arus balikmu, melabuhkan mutiara mencahaya. Surabaya, akhir Juni 2021. Dermaga tua itu ampenan, kini sepi membisu, tinggal tiang-tiang berdiri tegak, kokoh tanpa dupuan. Itulah dermaga tua yang tinggal nama. Sisa-sisa tiang kejayaanmu mulai rapuh termakan usia. Laut tak lagi bersahabat. Badai silih berganti menghantam sisa-sisa keperkasaanmu. Burung camar pun tak lagi menghampirimu. Kini sepi, ditinggal para tauke ke tanah seberang. Hanya pemancing dua duduk setia menanti dan menghitung umpan yang tertelan. Semakin jauh pemancing itu melempar umpannya, semakin tak ada harapan. Dermaga itu tak lagi memberi harapan pada siapapun. Satu persatu anak laut meninggalkan jejaknya, entah di mana ia kini berada. Namun dermaga tua itu tetap setia menunggu senyuman para pendatang yang rindu masa lalu. Di tepian kota tua itu dikelilingi lonteng-lonteng pecinan. Kelenteng yang berdiri tegak bersanding dengan masjid para musafir. Toleransimu menghias indah kota.
Ada Bugis, ada Jawa, ada Mandar, ada Melayu, ada Bali, hingga Arab. Dermaga tua itu bersaksi memadu keindahan masa lalu. Tak ada yang tak kenal namamu. Tertulis jelas dalam catatan sejarah bangsa. Di tepian pantaimu, anak laut masih hilir mudik, menanti perahu ayah yang tak kunjung pulang. Mengais sisa-sisa rejeki di dermaga Sunda kecil. Jejakmu menyisakan tembok-tembok kejayaan masa lalu. Dermaga tuaku, kota tuaku, jayalah lautmu dalam kenangan. Izinkan aku melukismu di atas air. Karya Ina Samosir Levaan. Izinkan aku melukismu di atas air. Kusimak ceritanya. Berjuang menaklukkan hari-hari yang tak mudah. Cadi, dayung, ombak dan bintang tumpuan di atas air. Dia bilang, demi darah dagingku. Terbayang hari-harinya di atas air. Berat perjuangan hidupnya. Dia telah berjuang menaklukkan hari-hari yang tak mudah. Izinkan aku melukismu di atas air. Tentang perjuanganmu arungi laut. Mengukir kisah menjadi catatan senjamu. Untuk melepas lelah jiwamu. Ingin membasuh keringatmu. Izinkan aku melukismu di atas air. Mengukir namamu di atas cadi tua. Ingin melihat tawamu lepas di atas lukisanku. Izinkan aku melukismu di atas air. Tentang sepotong arang menjadi kapur tulis. Tentang pelayananmu menjadi guru di zaman perang Jepang. Tercetus, ini kisah kakekku, guru di zaman perang Jepang di Irian Barat. Pantai Cidaun yang terlupakan. Karya Librilianti Kurniayuki. Sepanjang pantai Cidaun, ku telusuri pasir dan laut yang membiru. Ombak menghantam batu karang dan indahnya lautan yang luas membentang. Pada siapa ku harus bertanya, jikalau bukan kepadanya? Pada siapa lagi ku kan meminta, jikalau bukan kepadanya? Sempat ku tanyakan pada rumput yang bergoyang, pada dinginnya angin di pesisir pantai, dan gemercik air di dedaunan pohon kelapa. Semua itu sia-sia tanpa jawaban. Mengapa pantai yang seindah ini terlupakan? Hanya ada segelintir orang
berenang dan bermain di pantai. Mengapa mereka tak kunjung datang? Akankah pantai Cidaun ini terlupakan? Mungkin Tuhan inginkan pantai ini tetap indah, tanpa terjamah sentuhan manusia. Tuhan yang Maha Kuasa telah memberikan anugerah. Sudah sepantasnya lah manusia bersyukur dan menjaganya. Cianjur, 12 Desember 2021. Cinta Kote Klema. Cinta Kote Klema adalah perjalanan senyap antar dua samudera. Cinta yang terbuai oleh mantra Lamafa, membahit dalam lihat bayi lolong di atas jubur magis. Cinta yang terpanggil karena gelaran ia gerak menjelma leluhur. Cinta yang terbuai di ujung tempuling berlumur darah, pernyataan cinta paling murni. Cinta yang tak pernah usai di biru laut lama lena. Di laut utara, Ahmad Harun Al-Rasyid. Lidah-lidahmu menyentuh perahu, menyirami asa, hingga menghanyutkan bingkai-bingkai cinta terdampar di daratan-daratan tandus. Kunyanyikan tentang buihmu, seputih hati kekasihku. Melambung ombak isyaratkan diam, saat badai berteriak-teriak, tapi nyanyianku tetap teruskan sampai laut utara mengantarkanku pada penghujung malam. Sejak kau kusentuh hingga asar di perjalanan, aku masih berstatus kelasi, merapat di setiap dermaga bila senja pelan merayap. Rindu lidah anak bangsaku mencabik-cabik rasa. Pada setiap angin bertiup, kutiupkan nafasku padanya. Bila rinduku telah terbenam, terbenamlah aku bersama irama gelombang. Pada rusuhmu juga rusuh perahu tuaku. Nyanyian Samudera, karya Muhammad Abdullah Asrar Al-Maksum. Laut tidak selalu menyimpan biru, sebagaimana bara tidak selamanya menyimpan abu. Begitupun awan, kadang dengan lantang mengkhianati hujan. Akhirnya pelangi cemburu, malu tertunduk tersipu-sipu. Warna-warninya pun berhamburan mengejar gelombang yang kesiangan. Begitulah nyanyian samudera. Apa bedanya daratan dan lautan jika tidak ada pantai yang dengan setia bercengkrama? Anak sungai yang berlari-lari berliku-liku masih setia bercengkrama dengan lautan. Memadu kasih
merendah kerinduan lama. Ombak menderu-deru nyanyikan biola kehidupan. Bersama camar, bersama layar, lantunkan orkestra Mayapada. Begitulah nyanyian samudera. Angin pantai yang menyisiri dermaga, sampaikan salam kerinduan. Ketulusan antara kejujuran dan pengkhianatan. Masih adakah pembeda antara yang hitam dan yang putih? Jika semuanya abu-abu, jika semuanya buram, jika semuanya jadi remang. Orasi dan retorika adalah senjatanya. Menyulap fatwa menjadi penjara. Menebar pesona dengan rekayasa. Oh angin, kabarkan kepada nakodamu bahwa di bawah laut ada api yang membara. Memanjanglah bersamaku, menanti kedatangannya. Rindu di tepi pantai Kenjeran. Aku terhanyut suasana malamku dalam rasa yang tiada menentu. Terbawa surutnya air lautan, sesekali merintihkan ombak bergelombang. Di sini, di sekitarku, banyak muda-mudi saling berbalas pantun dalam kedamaian cinta melalui satu rasa dan asa. Tak sekalipun aku hiraukan meski suasana yang ramai karena dihiasi lampu-lampu berwarna yang redup. Namun perasaan ini masih saja terbelah. Oh malam, oh ternyata di tepi pantai Kenjeran ini aku hanya dapat melempar rindu ke seberang sana nan jauh. Kenangan Teripang oleh Mandi Rahayu. Mulanya teripang yang bertubuh lembut kenyal. Makhluk dasar laut berabad lampau telah dikenal. Di laut terhampar pasir terumbu karang. Timun laut bergerak lambat. Teripang putih, teripang koro, teripang pandang, teripang dong menggeliat. Pasonte makasarkin mengeripang. Perahu dilayarkan, samudra pun tercelah. Terbentang lautan lintas benua beratus tahun lampau. Teripang nan lembut merekap budaya untuk berkumpul.
Pasongke mengabarkan teripang, melecut semangat merabas aral melintang. Duta budaya sejati sampai akhir tak terbilang, mengangkat sauh melayar masuk ke samudera seberang. Pasongke sungguh tangkas, berani disegani. Nusantara, Australia, Madagaskar pun terjelajahi. Berlayar, berdagang, bersaudara, membangun peradaban. Berabad-abad pertukaran tanpa penjajahan. Teripang nan halus dan kenyal, menghidupi bangsa-bangsa pelaut yang kejam. Aborigin Yolngu di Malarat Wiwiri pun merekam kenangan kedaulatan di samudera nan tentram. Ombak, karya Niwayan Sumitri. Tak ada yang lebih setia bagaikan ombak pantai, gemercik teriak derumu berhamburan di tepi pantai. Suara kompak riuh menggelegar memecah sunyi, menjadi saksi berjalannya hari demi hari. Derumu saat berjumpa menyapa tiada henti, gemuruhmu menderu riuh pikuk kian merdu. Bergulung-gulung terdesir angin yang cemburu, memudahkan buih-buih merayap di pasir di tepi pantai. Nyambut kedatangan mentari, kawan setia duk para nelayan. Naik sampan berboncengan sampan kecil, mendayung lincah bagaikan menari-nari. Bila gundah melanda hati, ombak kan bersedia menghibur lara, menghempas segala kelam menjerat hati, mengubah hiasan hati riang semakin damai. Ramah ombak kepada Mega. Menatapmu mengingatkanku pada ramah ombak kepada Mega. Memandangmu mengingatkanku pada setiap butiran ombak, kepada pantai yang menelusup di pasir kemarau. Kau titipkan seluruh rasa air yang menjadikannya subur. Memang engkau tak datang setiap detik. Aku pun tak pernah risau dengan itu. Meski setiap helaan napas kerinduan itu terbingkai di jiwaku. Meski rinduku telah meranu, siap membuncah bersama ombak yang memecah. Siklus air kan membuatnya subur tatkala tepat. Ku yakin ketika gelombang itu berulang kali datang, pasir kemarau pun kan menjadi hutan pantai nan elok. Selatan Jogja. Di selatan Jogja, laut adalah cerita tentang ombak yang besar dan pasir yang hitam. Di sela baris-baris cemara, anak-anak berlarian, mengejar jingking, mengumpulkan sisa karang, menggali pasir, dan menyimpan harapan. Kita terpaku memandang gelombang yang mendekat dan siap menyergap. Karena debur pertama serupa doa. Para nelayan yang siap berlayar dan istri yang menunggu di tepian.
Nurhayati, lautku yang sepi suara. Tidak ada lagi suaranya kawan. Suara kapal keruk yang dulu malam-malam kecilku terdengar sampai rumah. Menjelang tidur, bunyinya semerdu uang yang keluar dari izin atasnya. Duk, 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 duk. Iramanya menekan bayangan. Orang-orang Melayu yang bekerja di dalamnya, yang terpilih di zaman itu, zaman kecilku. Sekarang lihat kawan, di atas panggung lautan berpuluh kapal isap yang diam. Tapi kerasukan menyedot 24 jam ke milau pasir halus hitam bernama timah. Berpuluh-puluh mereka itu bukan lagi 1-2 kapal tanpa suara. Mereka mengambil semua tanpa sisa. Tinggal anak pulau yang ternganga. Aku hanya mengeluh saja dan kau boleh diam kawan. Kok sekarang tambah banyak kapal-kapal itu seperti siluman jailangkung tanpa diundang. Tak mau pergi karena merasa masih kurang gizi dan lautku terus berkontribusi menggemukkannya. Tak akan kau dengar suaranya kawan, karena mereka memang tak bersuara seperti kapal keruk dulu. Kini ia menjelma bentuk puluhan berjejer karena rasa air lautku yang manis serta tanda tangan penuh kompromistis. Mereka tidak suka suara. Suaramu akan segera lenyap bersama kesenyapan mereka. Lalu kau bertanya, mengapa aku tak bersuara? Itulah aku, anak laut yang gagap dari kejauhan. Aku pun tak pernah lagi bersuara. Suaraku hilang di telan kediaman mereka. Memang tidak ada suaranya kawan. Pantai bukan model bangka. Karya Rahayu Purbasari. Gelombang ombak itu kutunggu ketika bermain air di pantai, karena serunya di situ. Pasir putih Situbondo, Sanur Ikon Bali, ngeliat pantai selatan Malang, Parangtitis Jogja yang fenomena, tapi tidak di pantai ini. Pantai bukan desa model Bangka. Hamparan pasir putihnya yang luas dengan jajaran cemara rindang di pesisir membuatku ingin bergegas melepas rindu. Kulangkahkan kakiku menjemput laut. 500 meter sudah kutempuh dari bibir pantai. Tapi aku masih tetap di
mana jejakkan kakiku di dasar laut. Tiada gemuruh gelombang, hanya riak kecil berkejaran ditemani pasang surut air laut. Puaskan rinduku pada laut dengan berenang di pantai super landai ini. Berburung rajungan yang terperangkap mukat, jaring yang ditebarkan ke laut, santapan lezat malam ini. Senja mulai temaram, cemara rindang melambai. Saatnya kutuntaskan rinduku pada laut. Kulangkahkan kakiku kembali ke bibir pantai yang airnya mulai meninggi, pertanda pasang laut telah tiba. Jati diri. Laut makin genit, kadang menjauh, kadang mendekat, dan luluh di kaki. Laut makin genit, kadang memberi, kadang mau habis, lalu bercerita berbusa-busa. Laut makin biru, merah, dan jingga sejenak saat senja. Laut makin biru, kuning dan putih sejenak saat ku kencingi. Laut menerima dan tetap menjadi laut meski diberi teh dan kopi. Laut itu berlabuh. Pelabuhan itu mendadak angkuh. Wajahnya beku kemana. Ia berkehendak di dalam. Yang berulah mendadak bina. Pelabuhan itu memohon pada kuasa jika ia diizinkan menjauh dari tepian. Ia ingin berlari jauh ke tengah belantara, berharap menjadi pertama. Pelabuhan itu mendadak angkuh. Ia mengusir keras bahtera merapat. Ia menutup rapat telinga dari laut jangkar. Ia telah memesan kendaraan. Entahlah apa yang dinyanyikan ombak. Tak tahulah apa yang disyairkan camar. Berbaur sudah bersama lapisan air yang melolong dari kedalaman paling
Bandung 30 Juli 2021. Suatu hari yang terindah di pantai Iboi, Pulau W, Rita Indrawati. Ku telusuri tepian pantai Iboi, melepas gundah, menggemaskan lanskap membahana. Gelombang besar bersenda indah, pasir di bawah kakiku tanpa suara. Laut, kaulah yang dalam dan tenang, putih, riak, menapaki tepi abu-abu. Bakar kulitku mentari laksana pemenang. Laut tak berujung menerjang sendu. Laut, lanskap, gelombang, ombak, pasir, kesegaran, kesendirian, menepi pantai berdesir. Gulungan gelombang membaca jiwaku. Relungan ombak merobek pikiranku. Kunikmati tiupan angin sakal Pulau W. Sayup-sayup memanjatkan bayi kerapu ke tepian. Kutapaki kaki berlari menepis ombak halus. Berbisik lirih, hari terindahku di Pulau W. Pendongeng yang merajut cerita di sela jalan. Mengenang Pak Uwa oleh Rosida Erowati. Kabarnya dinanti oleh anak cucu silih berganti. Di mana Pak Uwa berada? Apa kabarnya? Setiap malam di sela-sela jala ia lipatkan kaki melabuh lelah. Menatap horizon gelap berbatas hampa, matanya merenung tak tertebak apa. Saatnya bercerita, suara malam membelah. Bocah-bocah bersilang kaki menatap resah. Tak berani bicara, tapi tangan mereka lanjut bercanda. Menunggu Pak Uwa bercerita apa. Di suatu masa nun jauhnya, sudah lama tak terkira, di pulau ini hanya segelintir orangnya. Tapi banyak yang singgah dari mana-mana, ada seorang yang sakti, pandai pula agamanya. Ia pandai silat, seorang pendekar ternama. Ilmu agamanya tiada dua, apatah lagi kesaktiannya. Ia sanggup melipat lautan menjadi sepenggaris saja, melipat waktu menjadi sepengasapan saja. Dituturkan oleh handai tolan yang pandai bersilap kisah. Kabarnya ia berperahu dari ujung selatan Laut Jawa. Belum hilang asap jagung rebus yang dibawanya, ia tiba di lautan menjelang Singapura. Seberapa jauhkah itu Pak Uwa? Setelah bocah-bocah sembari bercanda, tak terbayang jauhnya tandas Pak Uwa. Pak Uwa saja berperahu baru sampai ke ujung Sebira. Kalian sajalah nanti yang pergi. Siapa tahu tiba di ujung dunia. Kisah Pak Uwa hangat di dada bocah, membelah hampa menjadi kisah tentang waktu dan jarak yang tak harusnya mencegah bergulirnya harapan di tiap doa dan lelah. Tapi itu Nona, bung telinga tidak dengar. Dengan Bapak Sere punya nasihat.
Anggap itu sebagai dongeng belaka tentang keramat di Pulau Kefa. Hingga suatu senja, itu Nona terlalu terpesona. Duduk di bibir pantai. Begitu saja, itu Nona hilang tiba-tiba. Hingga 3 purnama berlalu dengan minggu. Itu Nona tak kunjung bersuara. Itu sudah Pauhari Suminta nyawa. Bapak Seri berucap dengan keluh. Beta suka nasihat, tapi laut kita terlalu keramat. Damai biru laut, karya sawit. Angin berhembus menyibak kain kusam. Begitu dingin dan damai. Biru laut di depan mata. Terhampar indah. Damailah biru lautku. Jangan kau minta 1 atau 2 dari pelautku. Sudah cukup. Bersahabatlah dengan kami. Salah satu wanita yang hidup di pinggiran pantai. Sampai kain kusamku compang-camping, tetap setia denganmu. Damailah, senyumlah biru lautku. Sri Mustikawati, kisah pelaut Mandar. Kisah pelaut Mandar mengarung laut lepas dengan perahu sandek. Perahu tercepat tanpa mesin menentang badai, mendedar kekuatan. Kisah pelaut Mandar tak ciut oleh angin, hujan deras maupun ombak besar, meski tengah terapung dirangkul sepi dan ujung mimpinya ditore pada arus. Kisah pelaut Mandar menitip harap dan masa depan anak pada bunyi alat tenun tanda yang sang istri, pada hasil penjualan sutra lipat sape yang ditenun berminggu-minggu, pada hasil menjajakan ikan di kampung-kampung. Kisah pelaut Mandar, kisah rindu yang tak usai. Polewali 17 Mei 2021. Teto
Totame. Karya RMN Kindi. Telah aku tambatkan sauhku di Tanjung Dehegila, dan aku biarkan butir-butir pasir putih membasuh rinduku. Boki, ini saloiku, dengan degup ruhku ku genapi janji, ku topang bak gelomang di bawah bayang-bayang karang mengambang. Mengapa kau apungkan detik jika detakmu adalah denyutku? Haruskah ku kurung waktu agar kau tahu di Tanjung ini telah aku pahatkan Teto Totame, prasasti kesucian janji. Seperti memegang kemudi yang terakhir kali, karya Suantoku. Setiap ia memaha di bibir perahu, dan sebelum dahi layar benar-benar dibeberkan, di pipinya mengurat kesedihan. Sedang air mata bergelombang tipis, seperti ombak merindukan pantai, seperti rindu istrinya yang segera diangkat, menunggu tangkapan diturunkan dari perahu. Setiap ia menarik tali rambang, arus deras membelit dirinya, melesap ke perut laut, membenamkan tubuh bersama lubang-lubang rambang, bercakap dengan lemada. Yang sesekali timbul sebelum matahari setombak, terkadang bermain di bawah lambung perahu, atau sekedar mengelus jadi. Setiap ia disambar angin baratan, sebelum layar benar-benar digulung, sebelum perahu benar-benar diguncang, sebelum badan perahu dipapah lemadang, tak ada pegangan lain selain pasrah. Pada angin baratan, tangan-tangan pemisah sukma, ia pegang kuat tali ladang. Sukma berkelayut erat di tiang layar, erat dan makin rekat, seperti memegang kemudi yang terakhir kali. Mencari, karya Sudibyo. Laki-laki itu tertegun menentang cakrawala. Masih terngiang pesan gurunya, masuk dan menyelamlah hingga tak menemukan dasarnya. Pesan keabadian tersembunyi di sana. Semakin dalam, semakin jelas rahasianya. Semua perkara yang sebelumnya gelap akan terbuka kebenarannya. Akal yang menguasai nalar mulai mengusiknya. Hutan lebat pepohonan telah dibongkar, raksasa penjaga hutan telah dikalahkan. Hanya menyisakan lelah di sekujur padang. Lembah, bukit, tebing curam, jurang menganga, tak menyimpan rahasia yang dicarinya. Akankah laut berpihak kepadanya? Lelaki itu memejamkan mata, tak tampak bayang kisah gurunya, tak ada wujud yang dapat dijeratnya. Hanya ada bayang rumah tempat ia pertama mengeja kata. Ibunya yang cantik suci, kakak yang lurus hati, adik yang penuh cinta. Lelaki
kejap-kejapkan bola matanya. Bayang-bayang itu semakin menampakkan kesempurnaannya. Aku masih mengharap samudra keabadian, katanya. Bukan tempat dari mana aku belajar mengeja aksara. Pelan-pelan pasang air menjemputnya, membuka jalan dan menyibak rahasianya. Tak satu rahasia terbaca. Suara-suara dari beranda kembali terngiang di telinganya. Untuk apa aku harus menyebutnya di sini? Jika kesucian, kekudusan, dan kegembiraan ada di sana. Pati Unus, karya Soekarjo Waluyo. Pati Unus 1. Angin sore berisik meningkahi sela pepohonan tua. Laut utara itu selalu mengusik kisah lama yang tiada bisa dilupa. Jepara punya kisah adipati mudanya menyerang Portugis yang mengangkangi bumi Melaka. Panggilan Korsa untuk saudara muda, selamatkan lautan untuk segala bangsa. Pertempuran lautan di sulut Pangeran Jawa. Kekuatan musuh nyata dan lebih perkasa. Namun tiada mimpi itu sia-sia. Langkah menjadi sultan terbuka. Pati Unus 2. Pati Unus nyata Pangeran Jawa. Ramai, sunyi, senantiasa ia bekerja. Bangun mimpi dan kejayaan di laut utara. Siapkan upaya, terus bebaskan bumi Melaka. 1000 kapal berangkat dari Bandar Jepara. Pertempuran kedua segera terbuka. Bocornya misi dan pengkhianatan merusak segalanya. Ia menjadi suhada, menjadi pahlawan para ksatria Jawa. Pati Unus 3. Cukup 3 tahun menjadi sang nata. Kesultanan besar Demak Bintara. Mengemban amanah, menuai puji-puja. Nusantara dilindungi ulama dan para ksatria utama. Ia kini terbaring dengan sempurna. Kompleks Masjid Demak Makam Keluarga Raja. Mimpiku, karya Surastina. Kurajut satu persatu kata dalam untayan tatapan rasa. Sejuk angin menghantar data. Tatapan panah di pelupuk mata. Sebiru air laut yang sejuk. Setegar batu karang kupijak lembut. Wahai pasir, berdesir yang bertajuk, mengantarkan mimpi indah terwujud. Serindang nyiur di tepi laut,
duduk termenung, mata memandang. Seuntai mimpiku kan kuulang, bisikan ombak laut yang merangkak pulang. Mulai tak tentu arah, mimpiku seluas samudra. Satu demi satu ku pijak nura, hasratku mulai terkuak sudah. Angin laut, sampaikan salamku pada mimpi yang sedang merindu. Malam syahdu peneman rindu, ternyata mimpiku kepada orang tuaku. Oh angin, sampaikan rinduku kepada orang tuaku. Melalui angin laut, gunung yang menyapa, ditemani debur ombak yang berdaun. Wahai pencipta alam semesta, sampaikan rinduku kepada kedua orang tuaku yang kerap hadir dalam mimpiku. Senyum sapa dari pantai Mutun, Lampung nan elok. Berjuta harap di desiran maritim. Karya Susidari Hastini. Mulai dari batuan pantai, pandang mataku melompat ke laut tenang, terus menyelam hingga ke dasar, mencari dewa ruci yang menggenggam hakikat kehidupan, ingin bertemu melalui desiran maritim. Mana dewa ruci? Manakah dewa ruci? Kuedarkan pandang ke sekeliling dasar laut, tapi hanya biota laut menyandar mataku. Ganggang, koral, dan ikan-ikan berseliweran dengan tarian-tarian energiknya mengelilingi karang laut, sambil lembut menyapa rumput laut dan seagras yang menggiurkan untuk disantap tebas. Sembari bibir ikan bergegas menyemburkan nafas. Andai aku jadi ikan, kan ku jelajahi samudra luas, membentang penuh harap dan terpukau dengan hangatnya gelombang laut, menikmati keindahan mutiara di dasar laut, lamun dengan keindahannya, terumbu karang dengan keelokannya, beragam fauna laut yang memesona. Harapan mulai redup dengan kepongkahan manusia yang tiada bersyukur. Hentikan eksploitasi maritim,
yang tidak bertanggung jawab menjadikan peradaban hancur. Jombang, 1 Juli 2021. Laut berduka. Pernahkah kau bayangkan laut berduka? Laut bergelora menyampaikan dukanya. Laut beriak menandakan kedukaannya. Laut pasang meneriakkan rasa dukanya. Derita laut juga menjadi deritaku. Tangan-tangan manusia membuat laut menderita. Manusia menjadikan laut tempat sampah. Sampah buatan manusia tiada habisnya. Ikan-ikan muncul mengambang di laut. Ikan-ikan mati karena tangan manusia. Semua berduka, semua menangis. Duka tiada berujung, menanti selalu. Nahkoda Muda, karya Trisna Kumala Satya Dewi. Nahkoda Muda, Putri Ratna Kumala, Putri Sang Maharaja Bikrama Sakti, cantik jelita nan cendekia. Berganti nama Nahkoda Muda, berlayar di laut lepas samudra raya, singgah dari satu pulau ke pulau lain, singgah dari satu negeri. Mahairan Langkawi, riak pertalu, berantah indera, salawatan sebelum berlayar, sayup-sayup indah terdengar. Tradisi orang Melayu nan agamis, lestarikan warisan nenek moyang, cerminan citra semangat kebaharian Nusantara. On Eternal Patro, KRI Nanggala 403. Dalam kegelapan malam yang merdu, dalam kesunyian yang sakti, harum membiru, samudra sahabat sejati mendekap erat tubuhmu abadi, harum mewangi. Duhai pelautku, jerihmu kurasakan, ketegaranmu bak karang yang perkasa, keindahanmu bagai ombak yang mengangkasa. Selamat menjumpai yang hakiki, mengarungi pengabdian abadi, perjalanan yang sunyi. Harum mewangi namamu, terukir indah doa-doa untukmu. Damailah selalu. Senja turun di pantai Kelayar. Gerimis menyapa kita, menyapukan aroma garam di sebuku wajah kita yang bermanik pasir. Tabir senja perlahan turun di pantai Kelayar, Pacitan. Diseling irama mistis seruling samudra, masih kita tatap tarian gemulai, camar-camar, bercanda dengan ikan-ikan menggoda jala para nelayan yang menabung harapan di tiap helai benang yang terbentang. Tiba-tiba suasana surga membentang di depan mata, jingga matahari pelan-pelan tenggelam di tirai senja. Isyarat kita harus bergegas mendaki tangga usia yang telah setengah jalan kita tapak bersama. Jangan kau takut, mari bergandeng tangan dan hati. Kita lalui bersama sisa senja yang masih berlapis menunggu kita.
bisikmu lirih, sambil menggandeng tanganku, menguatkan langkah kaki dan hati. Pacitan 25 Desember 2016. Kepada laut. Kepada laut kita diminta berguru. Tapi keliaran menutupi batin kita yang meronta. Lupa bahwa angin gelombang telah ditaklukkan. Untuk kapal kita yang kita tumpangi, jiwa yang merintih, tenang, tenanglah. Selamilah segala laku yang telah dititah. Wahai mata pengharapan, tataplah terus ke depan. Waspadalah, tundukkan mata, teguhkan jiwa. Jangan goyah oleh hingar-bingar kemegahan yang terpampang. Bukankah kau masih rasakan di balik sak malaka yang hiruk pikuk itu jeritan ibu-ibu merindu air segar? Jeritan itu masih terdengar. Isak tangis anak-anak merengek minta susu ibunya yang telah lama mengering. Sayur, lirih di balik gemuruh deru mesin hasil minyak. Hilang senyap seperti kabar kemewahan mutiara duku yang konon bersemayam tengah kota Filipina. Peluit dermaga telah dibunyikan, genderang perang telah ditabur. Ingatkah kau kisah kaum Lut, Musa, dan Nuh? Jutaan mil dalam sekejap akan segera kita tempuh, akan segera kita arungi. Rencana itu telah dibeberkan dengan gamblang, jelas dan terang. Satu saja, satu tiupan takkan mampu membuat kita kembali, kecuali penyesalan. Kepada ombak. Ketika perasaan dalam hatiku menyeruak, ombak menangkapnya, menggulungnya ke tengah laut.
Di tengah laut, kulihat kerling matamu. Hatiku beriak, mataku kehilangan ragamu. Kepada ombak, aku berbisik, tanpamu aku langit dan laut yang kehilangan birunya.